fofo lau pulu o le aufaigaluega. Ah. Ia wa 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 ia ka whakongokongo. Tele. Ko pulu i le tele faasea ia ma. Fai tele. E leai se mea faaletonu. Fai. E lelei faatino o galuega. Ou te tautino atu lava au i lau tilotilo i lau faigaluega i le komiti o le aufaigaluega faatinoga galuega, e leai se mea faaletonu. Tau foi la lau outou pitola au ma le faafetai. Outou le faafetai foi i le TV9, ia TV1, ia aemaise foi ia a outou uma NUS. Ia ma outou uma, aua o le agaga lena, o le isi faalau taua lea i mua atunuu faatemokarasi o le manatua foi e tolu lava faalau a le Malo, o le Faigamalo, ia Palemene ma le Faamasinoga. A e faalau mulimuli la ma le faalau taua, o le au tusitala ma le au faasalalau.